Cambio en Osasuna. Se retira con el dorsal número 17.